Y Novak Djokovic ta gana su di 5 Abri di Australia y su di 8 Grand Slam di su carera, derotando Andy Murray den 4 sets, 7-6, 6-7, 6-3 y 6-0. E tenista rankeado number 1 ta perfecto den final di Australia, ganando 5 final, ganando tur 5. E blanco y berde di Sabaneta, La Fama, tin su refuerzonan pa di dos vuelta. La Fama a termina e prome vuelta cu 14 punto na di 5 lugar y kier mehora den di dos vuelta y busca tur manera pa termina den prome 4 nan. Refuerzonan lo ta un ayudo hunto cu e hobennan cu a gana mas experiencia hungando prome vuelta. Ami no kier satisfecho. Tin par cos cu nos mester drecha. En hungando cu mucha jong, dus di mayor junior. Na mi experiencia pa hunga, pero awo ta cu e periodo nos tin un break basta grandi. En nan ta train y train y nan ta bin miho y miho. Bo ta mira cu toch nan a gana poco experiencia den prome vuelta cu bo ta mira awo cu hey, nan ta mas un tiki mas madura? Si, no, no echt madura ainda, pero nan tin mas confiansa. E cos mas importante ta cu e grandinan, si mi mag bisa asina, den e team tambe ta mas confiansa den e chikitonan. Si, awor tin comprendimento bon. Si, comprendimento bay miho, y toque bay indo miho, nan ta comprende con nan mester hunga, e sistema nos como technische staf kier hunga. En ta dificil, pero ta bay indo miho. Tin weganan den prome rond, nos mester por a gana, pero door cu bo experiencia nos score of nos laga un fout cay, but hay goal contra, esey ta parti di futbol tambe. Y nos spera di La Fama di dos vuelta? Di dos vuelta, nos bay todo pa todo, team ta jong, y mi kier, ja, nos bay wak, bal ta keda rondo, y nos bay all out pe. Naturalmente, semper ta busca muda di un refuerzo aki, un refuerzo aya, pero lo bin na caminda. Nos por asina. Nos tin te awo, nos a haya dos refuerzo caba, Leon a bin, y nos tin Bruno a bin back pa Brasil, y tin dos, tres mas na caminda. Kiermen di toch tin un ekipo mucho mas stabil di dos vuelta di La Fama. Si, e mas stabil, pero nos ta kedando jong. E gran, nos bay keda jong, pero e grandinan tey pa reforsa y duna e chikitonan mas experiencia, mas steun na lomba pa nan sigui bay. Ta dia 4, no? Ons ta ekipo di La Fama. Televidente, awe ta 2 di februari, dia 2 di maart, 8 or y mei anochi, Curason pa Deporte.